tanyoe sijingkai mata uroe ateueh ulée teugantung amal perbuatan tanyoe uroe nyoe. Nyang keu ôt nan manyang mata uroe singoh di ateueh ulée teuh di Yaumil Mahsyar. Bak soe teuh peugah? Meureutôh ribée thon, kadang ka keudang, ka keuduek, ka keuduek jih na. Hana gata tanyong meunan kira na puasa apa keuchik na, iro ku mata. Iro ku pak wa, ku pak keuchik tengok keuchik, apa keuchik na nyang iro hana. Pak keuchik ku belah utong droe. Ha? Aku peugah-peugah kan nyang sebagai droe-droe tu, lagée taduek-duek nyan. Nyang lagée taduek-duek nyan, nyang umpama tengok gadée lé Allah Taala lam padang mahsyar. Tapeugah-peugah sampai droe-droe tu. Ha, iban cara dia. Ha? Tak trip ka gadée dia. Iban cara. Mana cara? Ikeulingon. Hana cara. Hai, berarti ka gadée, ka gadée lah. Bagi you, jadi. Ada peugah dia. Bukan mungkin. Tak cerita. Dia gadée ni betul cerita di anak tau. Kajak ni kayak peugah. Kita sudah dia. Allah ada dia. Itu inoe Allah na depan nyoe, na depan Allah Taala lom nyoe, dia peugah, iban cara peugah. Kheun lé sekdes gampông. Na sekdes na lam kawan nyan deungon gadée di tajak ni. Kheun sekdes meunoe. Oh, tajak bak Nabi jak lapor. Mampu Nabi, Nabi tajak nyoe. Uji Nabi 124 ribée nyang jadi rasul lhée peuet limong blah tu. Nyang wajéb teudeungoe dia 27. Walaupun ureueng na 25, sah cit. Aku biaya pada tetap. Tapi dot nek geutanyoe. Nabi Adam na tetap. Jak dia tetap Nabi Adam. Nyan di tetap Nabi Adam kan dua uroe. 500 thon jak, 500 thon jak meunoe, 500 thon jak lam geude. Tak hék pada tetap nyan. Terus bak Nabi Adam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nek, oh, cuco puna. Oh, puna na deungon kamoe gadée lé Allah Taala ni. Oh, gadée. Teuma kubu na. Hai, lakée tulông bak droeneuh. Hana lôn tu'oh tulông ilôn. Sabab mandum-mandum kamoe juga punya kesilapan kan bak Allah. Na silap kamoe. Kon salah. Karena Nabi dan Rasul hanya salah. Na silap. Nyan neupeusilap, ikon kesilapan droe neupeusilap lé Allah. Bèk ise dikeue tentu. Ya. Ai neupeugah-peugah Nabi Adam use, nyan use nyan na. Meukaleueng ngon akidah nyan, itikeuet. Hanya peugah Nabi Allah Adam use. Lagèe Nabi pu, Nabi Ayub. Hana watèe peugah-peugah lam dakwah ni deungon cerita. Nabi Ayub geubi peunyakét lé Allah. Tinggai lidah ngon tuleueng. Ci neubayangkan lidah ngon tuleueng na ibuet beujôh. Iplè ni, meupeutiriek itikeuet ni, hati-hati nyan, hati-hati. Bak cara peugah. Iban cara bak Nabi na peunyakét, peunyakét upah jeuet na. Peunyakét maék. Peunyakét maék hana na bak Nabi dan Rasul. Iban cara peugah tinggai lidah ngon tuleueng, ka peunyakét buruk. Hana na bak Nabi. Ka isé dikeue. Nabi Allah Adam, meunyoe peugah nyang singkat-singkat udah meunyoe tepat, itu dicerna droe. Ha? Nabi Adam dapat bute. Bute nyoe haba bute nyoe haba hana tepat. Nabi Allah Adam neupeuteubiet lé Allah. Atau neuyue teubiet. Kok gak bahasa bute. Ngon wak Nabi Adam nyang keturunan nyoe bahasa. Iya, hati-hati nyang dikeue nyan. Untuk jaga dikeue, dia kita macam-macam kita mau beli kelola tu.